Ismène. Ismène, ma sœur. Je suis inquiète. Hier, j'ai entendu nos frères se disputer. Je suis entrée. Ils astiquaient leurs armes. J'ai eu peur. Polynice a fait mine de viser Éthéocle. Je me suis mis en colère. Polynice m'a dit « Ne crains rien, ce sera pour plus tard. Demain, je t'offrirai un collier de reine. » Et ils ont éclaté de rire. Éthéocle m'a dit « Va-t'en, on se prépare. » Mais oh, sais-tu quelque chose, toi qui fouines partout? Demande à Costa. Il ne sait pas te refuser. Ces armes, j'en suis angoissée. Pourtant, les territoires sont calmes en ce moment. Mais laisse-les, ce sont des hommes, ils ont l'habitude. Ce sont des chevaux fous, mais ils me plaisent ainsi. Jamais ils n'ont été blessés. Tout leur réussit. Ils ont l'étoffe des chefs. Un jour, j'en suis sûre. Hier aussi, je les ai vus partir avec 4 hommes. Ils étaient gais. Et Théocle m'a lancé préparer un festin pour demain. Mais on est au soir, ont-ils appelé? Non. Pourtant, ils ne renonceraient pas à une fête. Cesse de te tourmenter, je parie qu'ils passent du bon temps avec des filles. Ne t'attache pas aux détails. Ce sont les malheurs qui m'attachent, ils ont dit midi, le soleil est déjà couché. Parle à Costa, dépêche-toi. Créon les a formés, il les guide et tient ferme les hommes, il n'y a rien à craindre. Respire. Si j'étouffe, dans un château de glace, partout des grilles, des verrous, des caméras, des hommes qui vont et viennent, leur maîtresse, notre oncle, le chef que tous craignent. Nous ne sommes plus chez nous. Je voudrais vivre dans la ville avec toi. Et tu oublies Aimon? Avec lui, tu quitterais cette maison. Je viendrai. On n'échappe pas à ces hommes. Aimon aime son père, il l'admire. Il gère ses affaires. Créon le tient à l'écart des violences, c'est tout. Je suis pas sûre de vouloir de lui. Tu dis encore des bêtises? Explique-moi. Plus tard. Je suis même pas sûre d'être une femme. La belle Antigone. La rebelle qui plaît aux hommes. Beaucoup te prendraient dans leurs bras. Tu m'agaces. Il parle à Costa, dépêche-toi, qu'ils te disent où sont nos frères. Seule la violence des frères est pire que celle des sœurs. Ils osent penser la mort. Tu ne me hais pas. Je ne saurais pas l'imaginer. Tu aimes et tu admires nos frères. Ils me font peur. Je les sais capables d'aller jusqu'au bout de leur haine. Ils ont du courage, trop pourraient les perdre. Mais ils sont partis avec des hommes, pas pour se détruire. Tu me ferais douter, toujours à dramatiser. Ils devraient être rentrés. Tu finiras par me lasser. Va-t'en. Je vais parler à Costa. Hey, c'est toi qui me cherches pour une fois? Je pense à toi, Ismène.
Si tu n'étais pas la nièce du chef, je ferais plus que t'approcher. Tu me l'as déjà dit. Je ne veux pas de toi. Une autre femme regretterait ces mots. Parle-moi de mes frères. Pour te séduire, écoute-moi. Sais-tu qu'ils sont sur un gros coup? Créon n'est pas si mauvais avec vous tous. Il leur a fait un cadeau royal. J'en doute. Attends les preuves. Je connais tes ruses. Même si tu as raison, mes frères ne doivent rien à notre oncle. Il devrait être à sa place. Comment tu y vas, ma belle? Une place, ça se gagne. Qu'ils réussissent, ce sera une étape. Crois-tu que je serais le bras droit de Créon si je n'avais pas laminé des rivaux? Écoute-moi. Sois à moi. Tu seras dans les secrets du chef. Autant son lit, j'en saurais davantage. Tu veux m'acheter? Hein? C'est un progrès. D'habitude, toi et les autres, vous prenez les femmes comme bon vous semble. C'est votre plaisir. Sais-tu ce que veut dire aimer? Des mots. Des mots. Les mots me perdent, ils compliquent tout. Parle-moi de ceux des hommes, des braquages, des rois de la drogue, j'y serai à l'aise. Pour tes frères, je veux te dire. Mais laisse-toi aller. Je veux sentir tes seins sur ma poitrine. Ne joue pas avec moi. Vous tous, vous ne savez qu'imposer. Dis pour mes frères. À cette heure, ils doivent être en train de dessouler. Créon sera fier d'eux. Antigone et toi aussi. Enfin pour eux, le moment de montrer de quoi ils sont vraiment capables. Ah! Que veux-tu dire? Ils ont déjà donné suffisamment de preuves. Je n'aime pas leur violence, mais ils savent se faire respecter. Tu peux être le second. Mais ils sont à part. Créon aime leur courage. Qui vise mieux qu'Étéocle? Qui mieux que Polynice sait faire parler? J'admets que les deux ne rechignent pas à frapper. Ils sont sur un coup dangereux. Il y a des armes. Tu veux savoir, mais tu ne donnes rien. Un gros coup? Oui. Des armes? Ça, oui. Je le vois devenir puissant. Que faites-vous là, tous les deux? Et toi, dehors! Et toi? Encore à lui raconter des salades? Mais chef, Laisse-la. Serre-toi ailleurs. c'est seulement... On n'a pas cette femme ici? Mais... Mêle pas les deux sœurs à nos affaires. Mais chef! Rien! Je dis rien! J'attends des nouvelles. Cet ahuri de Ron ne m'a pas encore appelé. Je ne t'ai pas tout dit. À l'heure qu'il est, j'espère qu'il n'y a plus de frères. Tu ne les reverras plus. Pas même morts. L'océan! Voilà leur dernière demeure. Ça, la race que ces rejetons de mon beau-frère. Je comprends pas. Tu les as pas envoyés sur un coup? Pose-toi là, écoute. Et surtout, ne les pleure pas. Y a pas de risque. J'avais un plan. J'ai envoyé les deux frères au hangar du Nord. Je leur ai dit qu'il y avait 20 kilos d'héroïne à négocier avec le boss du coin, mais qu'au final, il devait les allonger. Lui et ses deux acolytes. C'était faux! Personne ne devait venir. J'ai dit à chacun d'entrer par des portes opposées. Chacun avec deux de nos hommes. Mais Ron est parti 3 heures avant le rendez-vous prévu, avec mes ordres se cacher à l'étage avec son feu. Quand les frères entraient, ils tiraient sur un des gars de Polynice. Comme les frères se haïssent, l'imbécile aura cru un guet-apens. Ils ont dû tirer dans tous les sens. Et Ron aura compté 6 cadavres. Coup de grâce obligatoire. J'ai envoyé 2 de nos hommes pour l'aider à charger les restes. Alors, tu ris ou tu pleures? Moi pleurer, c'est bon débarras. Mais à ce point... Ces deux-là, je les sentais venir. J'ai vu leurs griffes. Ils étaient unis contre moi. Un jour ou l'autre, ils m'auraient eu. Et l'un aurait supprimé l'autre pour me remplacer. Ils ont grandi dans l'admiration de leur père, plus sauvage et plus cruel que lui. Jamais ils n'ont admis sa déchéance. Je me demande encore comment l'asile a pu conserver cette loque. Les frères devaient se douter que son accident n'avait pas été un hasard. J'espère que tu n'as jamais rien dit. Même à cette semaine auprès de qui je te vois rôder. N'oublie pas que tes galions viennent de là. Et de ton silence. Alors, je vois des faits. Tu pleures? Non. Et pour une nouvelle, c'est une nouvelle. Sacré coup vicieux.
J'ai toujours dit que tu étais le plus intelligent. Jamais je ne te trahirai. Jamais je n'irai sur un autre territoire. Mais nos hommes... C'était mes ordres. Jamais les deux frères n'auraient accepté d'aller là-bas s'ils n'avaient pas été accompagnés. C'était la condition. Dommage, pour les nôtres, je les regretterai. Le temps de les remplacer. Dans les cités, j'en connais pas mal qui attendent mon signal. Des têtes brûlées, mais prêtes à m'obéir. Tu les prendras en main. Mais tu as fait tirer Ron sur des amis. Tout le monde va se sentir trahi. Ils se sont entretués. C'est comme si... Quoi? Comme si tu as fait tirer sur nous tous. Assez! Pas de ça avec moi! J'ai agi dans l'intérêt de tous! Avec les frères, on allait au malheur! Tu aurais accepté, toi qui m'élimines, avant de devoir les servir? Bien sûr que non, Créon. Tu as sans doute raison. Sans doute. La seule raison, c'est la mienne, ne l'oublie pas. D'ailleurs, avec eux et sans moi, ton tour n'aurait pas tardé, tu peux me remercier. Mes rivaux. Je peux dire nos rivaux. N'encombrent plus ma vie. Après le père, les fils. C'est ce qu'on appelle faire le vide. Je n'aime pas l'odeur du désordre. Il me fallait agir. Les deux sœurs vivent. Ce sont des filles. Elles vivront. Il faut se méfier d'Antigone. Elle résiste. À qui? À quoi? Ne t'en mêle pas. Et crains de ne pas trop aguicher sa sœur. Alors? Mission accomplie. C'était sauvage. J'explique. Tout s'est déroulé comme prévu. J'ai vu juste sur toute la ligne. Le plus dur, ça a été de tirer sur Elio. Quand Polynice l'a vu tomber, il ne lui a pas fallu 2 secondes pour penser qu'Hétéocle lui avait tendu un piège. 6 âmes pour Satan, comme dirait ma mère. Pas de ratage, les sons de tir sont payants. Nos hommes ont embarqué tout le monde. On a effacé les traces, comme tu l'as dit. Je ne vois pas qui pourrait savoir, mais j'ai vu 4 gars tomber. Fais comme si c'était un règlement de compte entre territoires. Quand même. Bravo! Bravo pour tout! Il y a un maître à penser, il faut un maître à exécuter. 2 chefs, j'en aurais fait autant. J'ai dit un maître, chacun son tour, chacun ses mérites. Pour les expéditions, c'est moi qui décide. Et que vont dire les sœurs? Ne t'en mêle pas. Les sœurs, c'est mon affaire. Vous n'allez quand même pas la raconter. Je leur expliquerai ce que je veux. Elio, Manu, c'était des frères. Et pareil pour le Ron avec Melouk et la Frise. Ça fait mal, même très mal. On a joué au foot ensemble. Ça va, je sais, il est parti dans les caves, on connaît. Vous êtes mes lieutenants, pas de regret. C'est ma tournée. Faites venir les filles. On s'amuse et on tourne la page. Alors, combien de filles pour toi, Costa? Et toi, Ron, combien? Je crois qu'il a raison. J'ai peur. Qu'est-ce qui m'arrive? La coitura, come se non si ne sbaglia, sono Niente, nessuno me. io. Niente, non posso fare con l'organizzazione. Je vous ai demandé de venir pour recevoir votre approbation. Sachez que j'ai mis de l'ordre dans mon camp. Ceux qui risquaient de nous déstabiliser tous par leur ambition sont morts. Peu importe la manière, mon autorité sur le territoire ne sera plus contestée. Les frères étaient devenus incontrôlables. Ils se méprisaient. Ils se haïssaient. Ils se sont entretués. J'en prends acte, mais à ce que j'entends, tu les as aidés. Si l'organisation m'a élu, c'est pour être celui qui veille sur tous. Malheur à celui qui veut échapper à mon œil. Tu méritais ton respect. Tu voulais l'ordre, tu l'as. Ces 2 morts sont le gage définitif de notre accord. Tu as aussi fait tuer tes hommes. 4. Peut-être prêt à mourir pour toi, mais pas de cette façon, tu les as trahis. C'est ce que je sais. Ce qui se dit. C'était nécessaire pour le bien de l'organisation. Je devais endormir les soupçons des frères qui se sentent en sécurité. Tu n'es pas toujours aussi regardant. Tu te souviens? Quand il l'a jugé bon, Oedipe a pris sa fils en main. J'aurais pu les avoir à mes côtés, jamais il ne me les a confiés. J'ai vite compris, j'étais son second. Il les aurait formés contre moi, j'ai pris les devants. Tu ne m'as pas désavoué. Soit pour le père, soit pour les fils, mais pour tes hommes. Il y a du déshonneur. Les autres te feront-ils toujours confiance? Il faudra y veiller. Et l'on dit que les femmes aussi t'en veulent d'avoir fait tuer tes neveux, qu'ils avaient des favorites. Attaquer ainsi ta famille, c'est une honte, comment te faire pardonner? Tais-toi. Je n'ai que faire de ton pardon.
Les femmes ne comprennent pas les affaires des hommes. Ça a seulement profité. 2 neveux qui me haïssaient. Tu dis que c'est de ma famille? Ils avaient quelques raisons d'en vouloir. N'écoute pas ces ragots. Parlons, toi et moi. Entre hommes, je te le dis, il y a du déshonneur à massacrer les siens. Ils étaient ta descendance. Mais il voulait prendre de l'ascendance, c'est le cas de le dire. Nous devons réfléchir. L'agitation peut aussi venir des femmes. Elles savent semer le trouble dans nos têtes. Prends garde à ce que ce ferment ne se répande pas. Je la chasserai toute s'il le faut. Costa, arrive. Débarrasse-nous de cette femme. Oh non, non, elle reste avec nous. Allez maintenant, laisse-nous. J'ai voulu vous prévenir. Nous savons tout. Tu es un monstre. Je me vengerai. Oh là, ma belle, pas si vite. Hein. Je suis triste, moi aussi. Vos frères se détestaient. Je les ai vus plusieurs fois répétant un duel avec des revolvers. Cette fois, ils n'ont pas fait semblant. Les balles étaient réelles. Tu mens. Tu les as envoyés à la mort. Tes hommes parlent, ils ont peur. C'est toi qui as organisé cette tuerie. Ils n'avaient rendez-vous avec personne. Tu as tout manigancé. Je veux les voir. Nous voulons les voir. Inutile. Les corps sont criblés et je les ai fait incinérer. Quoi? Même cela, tu l'avais prévu? Avec toi, comment savoir où s'arrêtera le crime? Tu veux détruire notre famille, dis-le? Cela crève les yeux. On ne pouvait pas les enterrer publiquement, on ne va tout de même pas mêler les juges à nos affaires. Et faut-il une tombe dans un jardin fleuri pour penser à nos morts? C'est infâme. Tu t'es vengé. De quoi parlez-vous? Antigone, tu ne m'as pas tout dit? Tais-toi. Je parlerai. Méfiez-vous toutes les deux. Je ne vous veux pas de mal, mais ne me poussez pas à bout. Pleurez vos frères, le reste n'a pas d'importance. De quel reste parles-tu? Toi, Antigone, ménage-le qu'on n'ait pas à souffrir davantage. Pourtant, je suis sûre que tu sais. Tu n'as tout de même pas fait torturer nos frères. Nos frères. Bien sûr que non. Ils n'ont pas refusé la fusillade. Ils sont morts dignement. Voilà qui nous les vante. Il n'y a plus de mesure. Leur dignité les fera-t-elle revivre? Mais qu'oses-tu nous dire? Par ta seule décision, nous voilà orphelines de nos frères et tu nous fais l'apologie des morts? Ismène, ce sont ces hommes qui les ont tués et pour les remercier, il les a supprimés. Je ne veux plus vous entendre. Vous avez l'interdiction de quitter ces lieux. Je vous fais surveiller. Nous sommes seuls à présent. Qui veillera sur nous? Heureusement, tu as aimé. Cesse de gémir sur toi. As-tu déjà fini le deuil? Nos frères brûlent dans mes pensées. Je me consume à mon tour contre notre père. Ils m'avaient défendu quand ils ont su. Je les aimais. Le vide s'étend. Et bon est avec toi. Nous-mêmes, en ménageant Créon, nous nous sauvons. Je vais. Ta mort me soulagerait. Je ne peux pas être protégée. Créon se moque bien de son fils, je te le dis aussi. Tu es sa fiancée, il ne peut pas t'atteindre. Réponds. Dis quelque chose. Notre père t'a abusé, mais tu vis, tu aimes. Avec nos frères, il n'a pas respecté la loi du sang. Tu ne comprends donc pas que nous sommes menacés? Il nous respecte, il veut nous tenir, mais il assure notre avenir. Tu es la sourde et l'aveugle. N'as-tu pas remarqué comme il me regarde? Non. Tu vois rien. Qu'avons-nous de commun dans notre famille? Quelle famille? Seule la pensée des morts lui donne encore vie. Nous sommes une famille bientôt disparue, toi et moi, pauvre sœur. Créon, notre oncle, et mon... Créon a cousin, versé ton et futur. séché le sang de notre famille. Il a franchi toute ligne. Et voilà qu'il ironise sur la dignité de nos frères. Rien ne le retient plus. Il peut tout. Il n'est pas soumis à l'obligation d'aimer. Mais il nous aime à sa manière. Nos frères, eux, le menaçaient. Tu sais bien qu'ils avaient en tête de régner, ensemble, ou l'un ou l'autre. Voilà que tu lui trouves des excuses? Ne dis plus, nos frères, ce sont les miens, tu les as trahis. Lui pardonner, cette pensée, tu l'as? Méfie-toi, Antigone.
Aux extrêmes, il y a l'abîme. Des marges, pas des gouffres, des marges pour y vivre. Peut-être toi. Moi, je n'y crois plus. Seule, je suis seule, je veux l'être. L'orgueilleuse. Nous avons le même sang. Et cela doit nous tenir. Veux-tu qu'il en soit de nous comme de nos frères, l'une montée contre l'autre jusqu'à la haine? Si nous nous combattons, tu laisses la voie libre à Créon. C'est par toi que la famille continuera de s'éteindre. Le sang nous lie, tu n'y peux rien. Tu dois te soumettre, ce sera notre force. Mais n'as-tu pas remarqué comme ses yeux me pénètrent? Tu dis qu'il nous aime à sa manière. Ah, le beau mot! Moi, il me veut. Mais qu'est-ce que tu dis? Mais tu es folle. Ton père t'a fait perdre la raison, tu vois partout l'abus. Je te laisse rester, dis-toi. Je suis pas lui, je dis vrai, je t'en prie, tu es la seule, écoute-moi. Aujourd'hui, je m'effondre, je ne peux plus me voir. Il faut vivre. Nos frères seraient morts un jour sous les balles d'un tueur. Ils voulaient le danger, c'était leur plaisir. La douleur de les perdre ne peut faire oublier qu'ils vivaient aussi dans la pire violence. Tu n'as jamais pu les retenir, moi non plus. Qu'ils soient morts par la cruauté de notre oncle ne nous apprend rien sur eux, ni sur ce que le destin leur préparait. Je l'ai toujours su, moi aussi. Mais pas que leur mort viendrait de lui. Et moi, voilà qu'il m'abreuve d'un autre poison. Un poison. Le pire. Celui que notre père m'a fait boire. Écoute. Nos frères sont morts, mais toutes nos peines revivent. Je n'ai rien oublié. Tout me détruit. Je suis à vif. Je me hais. Depuis que je suis fiancée, Aymon Créon me poursuit. Il m'a dit... Je ne te veux pas de mal. Tu sais que je t'ai toujours préférée, tu le sais. Depuis longtemps, tu m'as séduite. Ne vois pas en moi un oncle, mais un homme si proche de toi. Qu'as-tu dit? Je ne voulais rien savoir, rien entendre. Comment ose-t-il quand son fils m'aime? Il m'a pressée. Pas de baliverne dans mes yeux, tu ne vois pas un oncle. Je me suis effondrée. Il a continué. Je te veux, je t'aurai, attendre un peu, ne me déplaît pas. Mais il plaisantait. Sûrement pour s'assurer que tu aimes Aymon, il a toutes les femmes qu'il veut. Tu ne comprends rien. Tu ma sœur ou non? Les femmes qui le soulagent, ils s'en moquent. Avec toi, je me gêne, les autres me lassent. Toi, c'est différent, je te couche dans mes pensées. C'est toi qui m'accompagne dans le plaisir qu'elle me donne, ce sont ses mots. Comment a-t-il pu? Avec toi, sa nièce. Pour notre père, il savait. Il m'en a accusé. On dit que tu n'as pas toujours été farouche, on me dit. Il s'est approché de moi et m'a saisi. J'ai voulu me dégager. Il me serrait. Je criais. De quoi parles-tu? Que sait-on? Que tu n'as pas refusé ton père. Comment l'a-t-il su? Seule notre mère, nos frères et toi étiez au courant. Ce n'est pas moi. Je le jure. Il m'a dit que les secrets de famille, ça n'existait pas. Pourquoi ta mère s'est-elle suicidée? Nous l'avons tous compris. Il suffisait de voir ton père avec toi, tu n'étais plus sa fille. Voilà ce qu'il m'a jeté au visage. Et j'ai eu beau dire que j'avais 10 ans, que j'étais une enfant, que j'aimais mon père. Rien n'y a fait, au contraire. Il t'a faite femme. Tu l'aimais, hein? Dis-le encore. Je point vouloir le mal. Leur bataille d'hommes ont si fait. Il nous suffit de les voir revenir et de ne pas poser de questions. Mais est-ce que tu dis mes frères? Attends, je n'ai pas terminé. Il a insisté. Tu dis bien que tu l'aimais, mais il ne t'a pas trahi. À 15 ans,
À 16 ans, il te prenait encore. Rien n'y paraissait. Tu étudiais, tu jouais, tu riais. Je hurlais que je m'étais révoltée, que je l'avais menacé de tout dire et de le tuer, que j'étais morte depuis longtemps. Je sais que tu riais devant, mais tu pleurais beaucoup. Je ne comprenais pas toujours tes crises, tu étais agressive, toujours, violente parfois. Ces mots sont de torture. Écoute ce qu'il a ajouté. Tu t'es révoltée bien, c'est que tu n'étais pas morte. Une blessure se cicatrise. Tu es pleine de vie, tes enseignants disaient c'est sur ta santé. Mais je veux que tu le veuilles. Ici, on m'appartient. Toi, j'ai ma pensée que tu es libre. Ça me plaît, ça m'excite. Et elle est partie d'un grand rire, son visage à quelques centimètres dans sa bouche. J'ai vu un gouffre. J'ai eu peur qu'il m'engloutisse. Et je le voulais en même temps. Nous n'avons plus de famille. Plus d'appui. Tu as toujours su t'accommoder. Tu sais jouer et séduire pour te sauver. Je ne crains rien pour toi. Que faire? Je ne te laisserai pas. Je ne sais plus comment vivre. Arrêtons là pour un moment. Je veux me reposer. Toi, fais de même. Alors, faut-il renier mon père pour être délivré de lui? Créon le veut pour que je m'abandonne à lui. Comment peut-il, aimant son propre fils, prendre sa place auprès de moi? Tout se brouille. Je ne m'appartiens plus. Je suis sa chose. Tout ce qui l'entoure, il l'a transformé en pierre. J'étais une enfant heureuse. Mon père a tué mon enfance. Suis-je née pour vivre ou seulement aimer mourir? La vie me hait. Et je ne sais vraiment haïr que moi. Ce qui s'annonce ne doit pas me surprendre. Je suis morte à 10 ans, seul mon corps respire. Mon oncle a peut-être raison. À 16 ans, je me suis révoltée. Pourquoi? Pourquoi? Je sentais naître l'amour de Aymon. Être femme serait encore possible, je l'ai cru. Ça doit être ça. Ou... non, peut-être... seulement l'habitude d'être morte. Ouais, un certain confort de la mort. Si je dis que j'aime Aymon, c'est seulement la forme des mots. Pas même le bonheur de les dire. Ai-je le droit de l'aimer? S'il m'approche, c'est mon père qui surgit, et voilà que Créon me veut à son tour. Chacun manie sa lame. Un esprit lacéré. C'est ce qu'ils ont fait de moi. Je suis inerte. Je suis froide. Et l'amour de Aymon ne peut me réveiller. Ma tête explose de tous ces hommes insensés qui bafouent ce qu'ils sont. Mon sang leur appartient, je ne peux le mêler à un autre. La mort a fait son œuvre depuis qu'un père s'est renié et m'a trahi, moi, qui l'avais d'abord su aimer. Un autre, aujourd'hui, veut encore assassiner la morte que je suis. Mais ne sait-il pas que je n'ai plus que larmes et folie pour compagne? Et je fais le vide autour de moi. Si je meurs à nouveau, qui s'en souciera? Je suis une femme désertique. Voilà le vrai. Pas une femme, un désert, oui. Seulement cela. C'est en moi qu'est le vide. Ma mère, pourquoi m'as-tu quittée? Ta mort cruelle pour tes enfants a installé le silence dans ma vie. Comment peut-on m'aimer, moi, en qui tout est gelé? Suis-je encore?
Et si je meurs à nouveau, qui s'en souciera? Je n'ai pas non plus le souci de ceux qui resteront. Je n'aurai pas d'enfant. Qu'aurait-il fait de moi? Pas d'homme. Bientôt c'est dans les bras d'une autre qu'il se réchaufferait. Rien n'advient, tout se répète. Tout se mêle, je deviens folle. Je le suis. La mort me séduit, je l'attends. Je la devancerai. Mourir. Est-ce ma seule liberté? Dérision. La mort est en moi, y consentirait mon seul choix. Je ne veux plus penser. Savoir me torturer, mes pensées me persécutent. Jamais la souillure ne s'efface en vain, je la repousse, elle s'étend, et voilà que mon oncle veut en jouir. Mais je ne veux plus être née. Et qu'on ne me dise pas que je suis belle, que je vivrai dans le luxe avec un homme qui m'aime. Rien n'est de ce que je peux paraître, rien ne serait de ce que j'aurais voulu. Je vivais encore pour mes frères, pour eux. Ils étaient des enfants, des plaies ouvertes. J'étais leur baume parfois. Ils ont dû savoir que Créon les envoyait à la mort, eux aussi la cherchaient. Je n'ai pas su les retenir, pourquoi? S'ils m'avaient dit. Mais non. Des hommes comme eux ne savent pas parler. Aimons, oui, mais c'est en vain. Aucun mot ne peut m'atteindre, toute parole d'amour se trompe. Je ne suis pas dans ces déclarations qu'il me fait. Quand le saura-t-il? Quand cessera-t-il de s'égarer sur ma route? Pour lui, pour moi, je veux ne plus être. Antigone, je te cherche. Ismène m'a dit pour vos frères. Viens dans mes bras. Je dirai à mon père ce que je pense. Comment a-t-il pu? Il est cynique, mais jamais je n'aurais imaginé une telle cruauté. Laisse-toi aller. Tu ne sais pas tout. Je n'aimais pas tes frères, et ils me méprisaient, mais nous cohabitions. Mon père les dirigeait, je le croyais. Tu as la bonne place. Il te tient éloigné de ces violences. La violence, je la connais depuis toujours. Il refuse tout conseil et il me confie tout. Devoir l'écouter, me soumettre, toujours, c'est une grande violence. Il ne te dit pas tout. Pour ses trafics et ses hommes sans doute. Pour le reste... Quel esprit est le sien pour avoir envoyé ces hommes les tuer? 6 morts! Que doivent penser les autres? Tous sont des brutes, il les remplacera bientôt. Tes frères, tu les aimais, je te plains. Je n'ai jamais compris. Ils sont de mon sang. On peut changer d'homme ou de femme, on ne remplace pas un frère. Une à une, ton père éteint les lampes, bientôt il n'y aura plus de famille. J'étais seule à les aimer. En me les retirant, c'est mon pouvoir d'aimer qu'il me dérobe. Mais je t'aime, Antigone. Et tu m'aimes aussi. Il nous faut oublier nos pères. Ils sont là. Ils me pénètrent. Ils me volent ma vie. Ne comprends-tu donc pas? Détourne-toi de moi. Je suis laide et maudite. Ne me contrains pas à ton tour. Évite-moi la haine de toi. De quoi parles-tu? La douleur, sans doute, égare tes pensées. C'est un homme qui te parle, pas un père. Tous les hommes de la terre, de tous les continents t'étaient promis. Je suis celui que tu as choisi.
Oublie les monstres, sois familière aux hommes. Les aimer, tu le peux, j'en témoigne. Être aimé, tu le peux, c'est mon bonheur. Dès que sont dits les mots de l'amour, la violence revient dans mon esprit. Les bêtes se réveillent et veulent une proie, le monde s'écroule. En nous aimant, nous le reconstruirons. Aime vivre. Je suis lasse, aimant. Je ne suis que ruine. Même mon corps est silencieux. Tu le sais. Ton père... Laissons mon père. Pourquoi m'empêches-tu de parler? La vérité t'effraie, je le pressens. De quoi parles-tu? De toi, je peux tout entendre. Mais ta souffrance ne viendra pas de moi, mais des choses qui ne peuvent pas se dire, pas s'entendre, pas se penser non plus. Mais tu fais bien des mystères. La mort de tes frères, je t'aiderai à la surmonter. Ta haine contre mon père, je la comprends, c'est la mienne aussi. Mais tu ne sais pas d'où elle vient, pas encore. Ne bondis pas, écoute, ne dis rien. Ton père me persécute, il me violente, il me détruit, il rôde et me frôle. Il a posé les mains sur moi, son regard me harcèle. Arrête. Tu es folle, je suis ton fiancé. Tu as voulu savoir. Rien ne le retient, pas même toi. Il me veut, il me l'a dit. Il a du désir. Il me presse de céder. Du passé, il a tout oublié. Les viols de mon père, la mort de ma mère, ma souillure. Du présent, toi, moi. Il se moque. Je ne peux pas te croire. Il a beau faire, ses yeux le crient. Un jour, il me prendra de force. Je serai à lui. Il le proclamera. Sache que je ne t'aurai pas trahi. Antigone seule. Voilà qui me plaît. Mon fils ne te fait pas la cour? Simon a sa détresse, a sa colère. Voilà ce que tu sais. Ne juge pas, il m'aime. Tu ne lui as pas dit quand même. Il sait tout, son père lui fait horreur. Écoute bien, petite fille. Si je ne t'ai pas, c'est vers Ismène que j'irai. Elle serait moins farouche, mais c'est toi que je veux. Et dis-toi bien ceci. Je n'accepte pas que mon fils épouse une fille impure. Pour qui te prends-tu? Crois-tu que je n'en sais pas assez sur l'odeur et l'épaisseur de ton sang? Je veux une descendance propre. Ne persiste pas. Sois à moi. Tu ne crains rien. Tu ne crains rien. Jamais une autre femme ne m'a fait jouir d'en rêver. Que la fille aille du père à l'oncle. Voilà bien le cruel chemin de la honte sur lequel tu voudrais m'entraîner. Rien ne t'arrête. Tu ne vivras pas avec Aimon. Je lui dirai que tu m'as séduit. Oh, mon fils, il me croira. Veux-tu qu'il te crache au visage? Il m'aime, il me le dit, je sais qu'il dit vrai. Chez nous, ce mot n'existe pas pour ce qui est des femmes. Oublie le père et l'oncle. Puisqu'il t'a prise, renie ton père. Ainsi tu t'en délivreras puisque tu ne rabâches que tu poursuis encore. Alors, tu verras qu'il est facile de te laisser aller à moi. Tu me rends folle. Je rêve de violence. Toi, le père de mon fiancé. Crois-tu qu'on puisse oublier le père qu'on a aimé? Aimé avant. Efface. Un trait suffit. Tu sais où j'ai mal. Tu es odieux. Me laisses-tu ta sœur? C'est toi ma préférence. Où faut-il? Veux-tu vivre ou... Non. Je ne te parle que de vie. Tu ne m'intimides pas. Tout ça t'obéir, je n'en suis pas. Tu penses bien, on ne me résiste pas. Tu ne me ferais pas disparaître? Les grands mots. Je me tuerais. Les seuls que tu connaisses, sans doute.
Je me tuerai. La loi, c'est moi. Et tous en sont d'accord. Tu m'exaspères à la fin, tu te dis que non, même à ta propre vie. Tes colères ne laissent rien entendre que ta folie ou ta bêtise. La vie, ici, au bout de ce jouet, rien d'autre. Je suis ta vie. Perds pas ton temps. Réfléchis bien. J'ai dû régler le sort de ton frère. Tu peux m'en vouloir, il voulait ma place. Un peu pressé, les gaillards. Crois-tu qu'ils auraient eu des scrupules? Ce mot dans ta bouche. Sous mon toit, seul juste est mon ordre. Sans mon ordre, tout explose. Sais-tu qu'il faut de la poigne pour diriger ces brutes? Un ou deux réfléchissent selon mes plans, ça suffit. Après, ils agissent, toujours selon mes plans. Et tout va bien. Tu veux donc que je disparaisse? Dis-le! Toi et Eastman, votre sort ne tient qu'à vous. Mais il faut être conciliante. Tu touches pas, ma sœur. Elle te suivrait trop facilement. À moi de voir. Et toi? Diras-tu oui une fois dans ta vie après l'avoir dit à ton père? Tu ne sais rien t'imposer. À qui la faute si vos histoires ont détruit ta famille? Ta mère aurait dû ne pas savoir comme le font tant d'autres. Il y a bien plus grave que de séduire sa fille. Et la mère n'en est pas responsable. Tromper la femme avec la fille, ce n'est donc rien pour toi. C'est moins pour des neveux que de vouloir tuer leur oncle pour un fils de défier son père. Tu es froide peut-être. Voilà pourquoi tu me repousses. Que dit Aimon? Sais-tu le satisfaire? Faut-il que je t'apprenne? Bien. Ton père et moi sommes les mêmes. Les femmes autant que de besoin. Avec toi, c'est différent. Parfois, le désir me hante. Tu oses. C'est trop pour moi. Tu es ignoble. C'est pourquoi je te demande. Je t'affronte. Tu me mens quand tu veux. Voilà qui est nouveau chez moi. Que l'on me manque. Quelle extravagance. Quel défi. Et ne prétends pas encore que mon fils t'aime. Il m'a déçu en m'annonçant vos projets. Je l'ai fait déniaiser par Rien mes maîtresses. n'existe plus. Que veux-tu de plus? Aucun mot. Cède, et tout redeviendra. Tu me tortures. Je te laisse libre. Oui, je suis libre. Encore assez pour crier ta violence. N'abuse pas. J'ai atteint ma limite. Viens. Sois-moi. Je te ferai chaude, maîtresse. Un oncle n'est pas un père. N'es-tu pas amouraché de ton cousin? Est-il comme un frère pour toi? Si nous parlons, c'est bien que tu acceptes. Que coûte le dernier pas? Tu me ligotes, tu me bâillonnes. Je te hais. En pensée, je t'ai déjà touché. Je t'attends. Tu vis dans mes rêves. Je l'ai vomi. Je veux plus t'entendre. N'oublie pas que tu ne peux pas sortir du parc. Elle m'échappe. Je ne la ferai pas plier. Elle est atteinte, mais sa fierté la pousse à mal juger. Tout ce que je veux, elle ne l'a pas compris, c'est qu'elle oubliait. Je n'aurai pas de descendance impure. Une fille incestueuse, on n'en veut pas! Parle Antigone. De cette fille impossible, oui. C'est à Rhône que j'ai compris les frères. Si le faut, c'est à toi que je la laisserai. Prépare-toi à recevoir mes ordres. Quoi, et le Ne cycle? discute pas. Tu veux Pas là? de sentiments, pas de laisser aller. Tu veux que je... Aurais-tu encore une conscience? C'est que je sais pas. C'est la dernière étape pour toi. Je dois encore te mettre à l'épreuve. Ce sera l'occasion. Ta décision est prise, sans retour. Dis à Aimon de venir. Après, je saurai. Je dois m'occuper de tout quand tout devrait aller. Cette famille, je n'en peux plus. Il me faut former 4 hommes nouveaux. Mon fils qui s'est mis dans le lit de cette fille sans comprendre qu'elle me revenait. Au père, la priorité, non? Costa, je le sens ramollir. Faudra-t-il que je m'en charge moi-même? Je n'ai jamais eu à oser. Tout allait toujours de soi. Et voilà que par cette femme, j'hésite. Et je dois me prouver qui je suis. Comment as-tu pu? Pas toi, pas à moi. Tu es ignoble. Voilà, hé mon fils, retiens-toi. Avant de hurler, il faut comprendre. Assieds-toi, parlons. Il n'y a rien à comprendre. Assez d'explications. Tes actes te jugent. Je pars. Tout est fini. Antigone sera ma femme, la protéger de toi. Jamais je n'y aurais pensé.
Ses frères, ça ne t'a pas suffi. Mais c'est toi que je veux protéger. Elle n'est pas faite pour toi. Se prend-elle pour une reine, celle qui me défie, me résiste et veut me dominer? Je suis le chef, on m'obéit. J'ai d'autres vues pour toi. Je me suis débarrassé du père, des frères, et voilà que maintenant l'amour sème la haine entre nous. Cette fille traîne la mort avec elle. Jamais je n'ai toléré le désordre. Toi, c'est la torture et la désolation que tu mets dans nos vies. Comment oses-tu la séduire? C'est pas la première femme que nous échangerions. Tu es infâme. Si chacun y va de sa fable, où allons-nous? Quand je t'ai vu tourner autour d'elle, j'aurais dû t'en éloigner ou la chasser. Le danger ne souffre pas l'hésitation. Voilà où nous conduisent tes mièvreries. L'avenir ne peut dépendre d'un autre que moi. Je dois vous protéger, tous. Toi le premier. Tu crois nous tenir tous? C'est ça, je vous tiens. Ah, parfois il m'en coûte quand je te vois. Vous n'en êtes pas malheureux. Toi surtout. Tu profites de mes affaires. Crois-tu que je les laisserai à cette famille? Toi, mon fils, comment peux-tu imaginer une chose pareille? Vois ma réussite. Est-ce le hasard? Un tyran. Ma vie m'appartient. Mais c'est à Antigone que je la donne. Ta vie repose sur ton père, ne l'oublie pas. Tu n'as pas d'autre voie. Tes menaces. Ne dépasse pas ma pensée. Des menaces, des menaces. Des menaces, des menaces, des menaces. Rapprochons-nous. Cette Antigone t'a mis en tête de nous séparer. Je vois clair dans son jeu. Je te conseille. Tiens donc, il me conseille. Mon fils. Je ne suis lié qu'à moi et à mes décisions. Je n'ai plus de père. Je veux te chasser de mes pensées. Peut-on raisonner un père? Tu veux perdre celle que j'aime et me détruire. Pour mon malheur, je te porte en moi. Serais-je à mon tour celui que tu es? La voilà, la chaîne de la descendance. Celle-là, oui, plutôt que le sang d'Antigone. Serais-je capable d'échapper au mal que tu m'as appris? Avec elle, j'en suis sûr. Es-tu seulement un homme, toi qui veux l'être à ma place, avec ta propre nièce? Écoute bien. Tu n'en auras peut-être plus souvent l'occasion. J'ai lutté. J'ai affronté des clans. Je les ai dominés. Je pourrais être mort, mais je suis là. Bien là. Installé. Imprenable. On me craint. Le marché est à moi, mes biens s'étendent. Nulle contestation, nulle part. Qui es-tu sans moi? Je sais ce qui est bon pour toi. Antigone n'est qu'une femme parmi d'autres. Son seul mérite est de vivre sous mon toit. Alors ressaisis-toi! Au contraire, je m'abandonne. Nous allons fuir. Son père était incestueux, pas elle. Elle l'est devenue, elle le reste. Et si je ne m'étais pas laissé prendre à son jeu, elle serait déjà loin. Tu es lâche. Elle n'est coupable de rien. De nous avoir séduits. Toi et moi. Mais comment oses-tu? Retire ces mots. Retire ces mots. Tu ne dis rien. Tu ne sais plus quoi faire. Tu m'en veux, mais tu me dois tout. Assez joué. Cette fille nous pousse à la haine. Je veux oublier ce qui t'emporte. Quitte-la. Tu me tuerais. Je me hais à mon tour. Par toi, je deviendrai un assassin. J'ai peur. Je me sens devenir comme toi. Comme moi. On a vu pire. J'ai croisé les mots. Il n'a pas voulu me parler, il pleurait, il m'a repoussé. J'ai entendu crier, laisse-les, ce sont des hommes. C'est de moi qui parlait, j'en suis sûre. Approche. Je n'en peux plus. Vivre me coûte, je veux partir. Aide-moi, s'il te plaît.
Sais-tu ce que ce haïr impose? Je suis sale. Tout se déchire en moi. Je ne peux plus me supporter. Vous vous aimez, pars avec lui. Je te parle d'autre chose. Je n'aime pas l'avenir avec Aimon. Vis au présent pour le reste. Je vivrai dans la peur. Je le décevrai, il me trahira. Et si un jour je le trompais? Tu y songes déjà? Vois comme tu es libre d'imaginer. Ma liberté? Seules mes ruminations seront libres d'aller. Je ne sais pas m'aimer. Comment être avec lui? La pensée de mourir m'habite. Toi seul sais vivre. Comment fais-tu? Peut-être toi aussi deviendras-tu triste de toi. Mon esprit n'est plus là. Et s'il te maltraitait? Mais de quoi parles-tu? Tout me tire vers la fin, mais je connais maintenant le secret. Mourir n'est rien. Mais le chemin qui mène à la délivrance est trop dur. À 10 ans, je suis entrée dans la nuit. 12 ans que je suis une morte vivante. Tu te complais dans tes pensées, voilà le drame. Ne dis plus ces sottises, apprends à respirer à nouveau. Mais ailleurs, on m'aurait brûlée vive. Je suis impure et Créon veut en profiter. Il me hait en même temps qu'il me veut. C'est la souillure qu'il cherche en moi pour s'en éclabousser. Seule la laideur l'attire. Je suis celle qu'on attend pour sa laideur. N'est-ce pas aussi ce qui s'est transmis du père au fils? Si Aimon n'aimait tant moins que mes fautes. Toujours la même, à te vouloir du mal. Aimon connaît ses sentiments. Bientôt tu décréterais les heures et les jours. Tu vis pour ce qui n'existe pas. Voilà ta faute. Ce sont tes fantômes que tu aimes. Mes monstres. Sois dans l'élan de l'amour, ne le brise pas. Le voilier, c'est bien de toi. Tu glisses au fil des courants. Moi, je suis violente, j'ai mes raisons. Orgueilleuse, surtout, tu ne veux jamais m'écouter. Tu aimes le danger comme nos frères. Fais un pas. Es-tu vraiment celle que tu crois? Tu ne veux jamais me comprendre. Un jour, en vacances, rappelle-toi. Tu allais au bord de la falaise, toi qui as le vertige. Tu t'approchais encore. Au plus près, tu as penché la tête. Et Théocle a saisi ton bras. Tu serais tombée. Tu te serais fracassée. Où vas-tu, Antigone? Tu es belle. Aimon est amoureux. L'aimes-tu? Je ne sais pas. Je n'ai pas décidé. Rejoins-le. Laisse-toi aller à aimer. Je ne sais pas le faire. Je ne le veux pas. Les hommes me font peur. Mon père... Et depuis, tous les hommes sont morts pour moi. Toi, ce n'est pas le cas. Je te vois papillonner, tu séduis, tu aimes être séduite. Moi, la possibilité de l'amour me fait comme je suis. Avec Aimon, un autre monde est possible. Il est si langoureux que son père paraît lui en vouloir ou le Aimon, mépriser. c'est un frère pour moi. Être une femme, j'y ai renoncé, mais ose enfin penser pourquoi. Tu ne veux pas du bonheur, voilà ce que je sais. Le bonheur t'effraie. Tu te crois libre parce que tu affrontes Créon, mais un guide mauvais te domine. Quoi? Quel guide? Celui qui veut ton malheur. Tu refuses tout. Je veux être libre. Ta liberté te dédie donc de tous, de moi. Je ne sais plus m'attacher. Je crains ce qui me vit. À quoi bon toujours dire non? Rien de beau, je le devine, j'en suis certaine. Depuis l'enfance, je ne sais que résister. Faire semblant de tenir. Je t'y épuise. Oui, j'ai trop attendu. Toute ma haine revient sur moi. Affronter Créon, ce sera ma dernière révolte. Tu veux l'entraîner avec toi? Ta haine de notre oncle, c'est encore de la vie. Puisque tu le dis. La vie me revient de pouvoir haïr quelqu'un d'autre que moi. Quelle dérision. Je t'en supplie. Ne commets rien d'irréparable. Fuis Créon avec celui qui t'aime et garde-toi. Tu me manqueras. Souviens-toi, quand nous étions enfants, je n'aimais pas les heures sombres. Je me cachais. Tu me rassurais. Tu savais me parler. Laisse-moi. Il ne pèse plus sur moi, tout m'est odieux. Il n'y a plus de temps pour moi.
Je suis trop fatiguée de trop de haine. Tu parles à une absente. Tu t'éteins dans la rancœur. Je brûle et tu voudrais que je pactise. Si la vie est mon cercueil, que je consente enfin à y entrer. Ta peau doit être douce, Aémon. Tu n'es pas la grimace que tu dis. Mes pensées me torturent. Ce sont des blessures qui hurlent en moi. Le meilleur de mon âge, c'était avant de naître. Et désormais, tout est simple. Laisse-moi. Embrassons-nous. Tu me fais peur. Embrasse-moi, mais laisse-moi, s'il te plaît. Non. Créon ne pourra pas se glorifier de ma mort, c'est moi qui en décide. Peu m'en coûte. J'ai déjà rendu le souffle. Un cauchemar cette nuit m'a instruite. J'ai vu les pères, les assassins. Leur noirceur était si profonde, incrustée, si pure peut-être, totale et effrayante, que la nuit semblait pâle à son côté. Aucune ombre visible ou seulement possible, rien qui puisse l'atténuer, c'était leur noirceur compacte, envahissante, l'accomplissement d'un mal joyeux. Supplicier d'abord, telle était leur volonté. Priver l'âme du corps et la détruire. Un enfant s'est levé, il partait. 2 hommes le regardaient. Mais rien dans leurs yeux ne le retenait. Un 3e, un acolyte, je crois, l'attrapa, criant la haine et la violence d'abord méconnue des 2 autres. Ensemble, ils le frappent, l'insultent, le déshabillent, font basculer sa résistance à souffrir. Un bandeau sur les lèvres tuméfiées bloque le cri. Rien ne peut s'expulser, s'extraire, ne peut le soulager. Le corps se débat, se durcit et se tord, mais en son intérieur seulement. Puis les hommes sont nus. Le regard de l'enfant dit qu'il ne peut le vivre. Sur une table, les 4 membres liés en croix, les bourreaux ont ménagé du jeu pour que s'agitent les chairs. Mais perdre la raison, ce n'est pas le moment. Des hommes, libérés de la conscience ennuyeuse du mal, veulent que l'enfant survive. On le remet sur pied, on enlève son bâillon. Il ne crie pas, il s'écroule. L'un urine sur lui, c'est pour rafraîchir la brûlure des liens. Un autre le retourne, le sexe dressé, mais le corps de l'enfant lui fait horreur. Il sort un poignard. Je suis ce rêve. Il n'appartient pas à la nuit. Noir est la couleur du temps des faits figés dans son désordre. Je ne veux plus connaître la lumière. J'aurais pu composer avec l'ombre, c'était ma vie. L'ombre elle-même, je n'y ai plus accès. La noirceur l'a recouverte. Il faudra qu'Ismaël le comprenne. Elle aussi m'oubliera. Je l'ai aimée. Elle saura résister.
Ma mère. C'est le mal qui a fait celle que je suis devenue. J'aurais voulu que tu le saches. Quand je te rejoindrai, enfin nous parlerons. Alors, as-tu exécuté mes ordres proprement? C'est que... Parle. Je n'aurais pas eu peur, mais... Quoi? C'est retourné quand j'ai sorti mon arme. Elle l'a vu, ça m'a fait un choc. Je me suis excusé, j'ai baissé le bras, je ne savais plus. Elle n'a pas crié, même pas pleuré, on aurait dit qu'elle était calme. Elle m'a supplié de lui donner mon arme. J'ai cru, elle est venue vers moi. Elle m'a embrassé, je l'ai laissé faire, elle l'a prise, je l'ai laissée. J'ai cru qu'elle allait me viser, mais non. Elle a levé le bras, elle a souri, sur sa tempe. C'était fini. Imbécile. Incapable. Je t'avais donné mes ordres. Je t'avais choisi, toi. Je voulais sa mort. Pour moi. Elle me l'a retiré. J'aurais dû l'abattre moi-même, tu me ridiculises. Tu as eu ce que tu voulais, elle est morte, c'est fait, tes ordres sont exécutés. Tais-toi! Par ta main, je voulais sa mort. Par ta faute, elle m'échappe à nouveau. La mort est de son fait. Elle a pu exaucer son vœu. Me voilà dépossédé d'elle pour toujours. Je la voulais! Peux-tu me comprendre? Bien sûr que non. Elle était à moi. Je la voulais. Avant de m'en défaire. La mort devait m'appartenir pour que j'en sois délivré. Mais n'accorde pas d'importance à la manière puisque la fin est là. Que sais-tu de ce qui compte pour moi? Une chose pour toi que tu me serves. Cette fille s'est refusée à moi. Elle m'a pris sa mort. Quel chef suis-je par ta faute, par la sienne? Elle m'a volé sa vie. Elle m'a volé sa mort. Jamais je n'ai connu un tel affront. Donne-moi ton arme. Étage de la mérite à nous. Les armées, mais c'est le déshonneur. Disparaît. Mais devant les autres. Tais-toi. Tous connaîtront la sanction. Cette famille. Pour ma sauvegarde, pour mon fils, je devais la détruire. L'accident du père, c'était moi. Les fils ont eu ce qu'on méritait. Les filles aussi. Une menace. Un comble pour moi. Ismaël était prête à se donner en échange d'Antigone. Elle m'a dit faire. Elle est pâle. C'est la sœur que je voulais sentir bouger sous moi. Je lui aurais appris le plaisir et mon doit en être incapable. Elle a grandi sous mon toit. Je l'ai élevée comme un père. Comment a-t-elle pu se refuser? J'en ai essayé le pouvoir, ça m'amusait, mais trop c'est insupportable. Elle a dû se demander qui du père ou du fils l'emporterait, ou lequel elle finirait par choisir, ne jamais laisser aux femmes que le sexe. Voilà la formule. L'amour dérange tout. Pourquoi? Quand elles comprendront ce que des hommes comme moi savent d'instinct, la question aura vécu. Seul le plaisir est beau. L'amour leur sert juste à parler et à faire attendre. Baliverne, j'en suis sûr. Cette petite sotte d'Antigone voulait du sexe. Mais elle ne voulait pas. Si, elle voulait. Cette petite sotte d'Antigone voulait du sexe. Mais elle n'osait pas. Elle s'est crue obligée de mettre un masque. J'aurais dû l'avoir une bonne fois pour toutes. Ces filles-là n'attendent que d'être prises par des hommes décidés. Trop de pudeur mène à l'échec, l'insensé. L'insensé, pour qui se prenait-elle? Elle m'a eu, au final, elle m'a eu. Elle aurait dû prendre le revolver. J'avais retiré les balles. Mais elle aurait eu ce plaisir. Croire qu'elle pouvait me tuer. La belle farce. Elle m'a privé de tout. Cette mort devient mauvaise pour moi. Et moi, j'en fais mon affaire, mais que va dire le chef? Que Ron lui dise de ne pas s'en mêler. C'est ma famille, sur mon territoire. Qu'il règle les clans, nous sommes d'accord. Mais je suis le seul maître ici. Rendre des comptes, ça ne me va pas. Après tout, c'était qu'une bavure. J'aurais pu faire travailler des sœurs dans nos maisons. Faut pas l'oublier.
Qu'on ne dise pas que je n'ai pas d'humanité. J'entends d'ici leur cœur. Créon, ton fils l'aimé. Créon, tu devais rester à l'écart. Créon, tu aurais dû ménager la petite. C'est une plaie que de devoir parler à ces gens et les écouter. J'entends des rumeurs. Costa-Héron aussi m'aborde. Me laisse filer des mots. Mes hommes ne seraient plus en sécurité depuis la mort des frères. Tant mieux. Ils me craignent. C'est la règle pour que l'organisation soit en paix. De toute façon, ils oublieront. C'est aussi pour leur bien que j'ai agi. Il y aurait eu des règlements de compte chez moi, sur mes terres, et moi en point de mire. Bon. Je vais parler à ces moutons. S'ils ont besoin d'une mère pour se rassurer. J'ai grandi entouré de bêtes. Tu es leur chef. Je t'en ai tenu à l'écart. Tu règnes sur des brutes sans cœur. C'est ton royaume. Ta loi ne fait pas vivre. Elle ordonne le crime même contre ton propre fils. Pour toi, la seule loi, c'est de me parler comme à un père. Un père. Voilà un mot que je ne dirai plus. Tu joues de tout, rusé, cruel. La boue est ton royaume. Tu m'as disputé celle que j'aimais jusqu'à la haine. Antigone, mon amour, tu l'as tuée. Elle s'est donnée à la mort. Tais-toi. Tu ne m'arrêteras pas. Tu as souillé celle que j'aimais. C'est son père qui l'a souillé, pas moi. Créon, assassin. Créon, la mort. C'est le seul nom que je te donne. Elle était libre. Tout en elle le voulait. Elle n'était qu'un cri de mort. Même ton valet n'a pas osé. Tu ne sais rien de la vie. Des monstres t'habitent. Tu nous as broyés. Assis. Assis. Et une dernière fois. Tu n'oseras pas. Toi, l'amoureux, toi, le tendre. Les mains en l'air. Que ta peur me réjouisse. Costa! Costa! Emmène-le. Il n'y a plus de fils. Il s'est tué. Mon fils est mort. Antigone. Pourquoi ?